Yawqha navluf uqduq tanq mar de. Nymrcif khawfni arlawr. Aqyuif nyir yawqha navluf nae parya mawrjoer mirnae laqkhaq caer mya arlawr. Paqmar dir aerlef nar nymrcif nar, saqlaq arsanq aryamq pyeuf mae arlawr. Aerkhawfni aqyawf maqdan mirnae mircif aer lof-aer nymrcif khawf nganyaf nae parya mawrjoer nga aqyuif nyir deuq. Yaerdawq kawq-eu tif arlawr, yaerdawq kawq aryamq yawqjawr navluf nar beu, saqlaq arsanq naeq-aer yamawr joer nga lawr. Nar tiqjawr lafkhoer nyiq jawr beu lan mirkhanq-anr hawr nae man mirkhanq laer khawf yamawr joer ma nymrcif-aq. Yaerdawq kawq nymr jeqhaq-aer meuq-eu jawr yaerdawq kawq nymr naeq-aer nganyaf nae yamawr joer nga de aqyuif nyir deuq. Tsawrmyanr nar maqpar aer ma arlawr, yawqjawr navluf mawrmawr jawr mirnae, siqnya mirnae khawfni arlawr, maqaer mawf mir maqngeur arlawr, siqnya dzeur mirnae maqaer jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Nymrcif nar arlawr nganyaf, arjeq paw paw-aer janr janr-aer, guiqlanq dawq Miqyaer dawq-anr ghoe nae ghaq bifnaeq lar khoer jirdzaq nmr maqngeur arlawr aqyuif nyir deuq. Nymrcif nar yawshuif shuif nae ardanq bae bo pyeuf ma arlawr, arjeq kibawf nae, kibawf muiqmuiq-aer, kibawf heu nae muiqmuiq-aer, Miqyaer-anr tiqkawv laer car jaceuq ma arlawr. Nar, Miqyaer-anr car jaceuq laer nga laer car jaceuq taef-aer laer maqngeur lawr, aqyuif nyir deuq khoerjeq, tiqbymr nyiq bymr jaceuq-aq nar, aqduimaf tiqkawv lof guiqlanq shar caw lar jeq jir khawf jav mae arlawr. Nar, mircif aer lof-aer comment khawf gui-awr nae, guiqlanq shar caw jeq jir jav ma arlawr. Teumirnae irnov arlawr, lar-anr luf-eu deuq nar arlawr, tiqtser mq bof nya nar-awq ni tiv laer khawf toeqnaeq laf nya mae de hawr nae, ardzaeq maqdir bof mawf nya or-e laer maqbof nya jawrjar paq nga laer nar-awq ni, tiqtser mq bof nya-euq lafma khawf diqnaeq laf nya mae aqyuif nyir deuq. Mircif khawfni lafma ghawqmyani diqnaeq laf mirnae khawfni, guiqlanq huiqma arlawr, nymrcif khawfni noeqtmq ma arlawr. Nymrcif nar, yawshuif shuif laer Miqyaer aqduimaf car-awr nae, jaceuq-awr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma laer aqyuif nyir deuq-anr kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawr. Saqlaq ma arciv ngae. Heujeq myavmyav beu, taeqlawq bawlawr-aer guiqlanq shar caw-eu jeq deuq durni maqshar doe nya nya lawr la aqyuif nyir deuq la mircif khawf nya, aqsur maf-eu gardov-aq arlawr heujeq ma, aryamq jir lar tar taeq-eu baqda mirnae khawf ngeur lawr. Teumirnae nymrcif aqyuif nyir deuq aqduimaf guiqlanq shar caw-eu aryamq heu jav-eu baqda mirnae lawr, lawr bof-anr laf de. Lawr nymr nmr tiqpov tiq hmq tiq hmq-aer laer, lavdav lavdav heulof-aer shar caw taef arlawr aqduimaf lawr. Arlawr nar, awqshoe aer lof-aer ngar nymrcif gar kibawf naeq lar le-awr lawr. Kibawf heu ngar heupov ardanq bae-eu muiq-eu taef le, aqyuif nyir deuq arlawr. Teumirnae ngaq-anr iqbax taqtaq naeqlaf arlawr. Saqlaq ma niq niq nya aqjox janr nae-awq nae kibawf hmq toeq jer arlawr. Hmq arciv lavmanr nar maqgar nya jer arlawr. Teumirnae aqjox lawr maqsiq aqjox dovlar lawr maqkaq Miqyaer-anr jaceuq jeq pyeuf taef-a arlawr. Jeq car-eu jaceuq-awr guiqlanq shar-eu lof-aer jeq lof heu ngar kibawf heu hmq nae zmq ma arlawr. Nymrcif kanr dov tiv lawr nymr nmr tersar jeq khavdzer nar jeq khavdzer nya le, maqgaq lar nya, pi-ar nar pi-ar nya laer aqjox-aer khof laf nya taef arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer jaceuq ma arlawr, ngar nya nya taef-aer taq bi jawr naeqlaf-awq lawr, arlawr ngaeq-anr naeqlaf-awq lawr. Aqjox-aer nga laer. Teumirnae arlawr haeq nymr nar, aqduimaf danqbae nae dawqcar tiqbymr nyiq bymr car-awr nae, Miqyaer jaceuq kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma. Heu tiqbymr nyiq bymr car-aq nar, guiqlanq shar caw jeq jir jav mae arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr danqbae nae aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer car jaceuq ma arlawr. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Nanqma dovlar-awr, nan sheuqkeuv lar-eu mir-aq, nawq-euq cardawq tiqpov par car-awr, iqnan aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapuq yamawr-eu khawf, mqcif le ngae keuvni car-awr jaceuq-awq. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. jaceuq-awr, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngar nuima-or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Nawq-aq zawr-aer gaqnya-awr, nuima paer-eu maqkawr-aq, nawq-euq tsawrmyanr huiq-awr meuq mae. Nawq-euq yawmuiq garkawv aqmyanluf ghaq car-awr jaceuq. Iqnan jaceuq-aq taqmyaer dzer jav-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awr, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngar nuima-or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Aqnan keuvlar-awr ngaq ghaq ciqlar ngae nan, yamq lawq tsaqlar-awr ngaq saq caev ngae nan, ngaq-euq nuima saflar maqnavni tsaq-awr jaceuq. Uqmaq maqbyav yasiq tsaq-awr jaceuq ma. Ngaq-euq nuima saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awr, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngar nuima-or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Or, Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Ngaq hawluf ngae mr-a nae, khanqsaer heu sanqpaq oe ngae, mqmir luflar mae, mqmir luflar mae. Ngaq hawluf ngae iqbax, aqyawf gaq jeq nae tsiqshawr, tsaq-awr jaceuq, tsaq-awr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Ngaq hawluf ngae heuzir-aq, jan-eu tsawrhaq deuq jurlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq. Ngaq hawluf ngae noeqlar nae, Kalizaq panqtsuif dur nae, Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr sharpov. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Ngeur nuima lavtaq lavshawr lar, ngeur myavnuiv paw zaqtaq caer-anr bimawr lar, nawr gaqnya lof-aer ngeur khawf bi gaqnya lar. Ngeur nawq-eu nuima pi-awr nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav khardaef-eu keuvni maqshir tiqsiq. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-eu jaceuq. Hosanna, Miqyaer-eu jaceuq. Hosanna, Miqyaer-eu jaceuq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, nymr nar, guiqlanq shar caw gar maqle-anr siq khoer comment jeq ter gui ma de, nganyaf comment tiqpov gui-a de. Bae gar nae สวัสดีครับอาจารย์และพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ heu-aq nar armuiq mayeu laer, armuiq laer maqsiq, armuiq laer maqsiq lawr nar, oeq-aq nar, นนท์รักเดล เนาะ เมื่อคืนเราก็เจอกันละ nar, mamam nae boftaq-awr aqjeq laer boftaq nga yawr, tov mawf jeq laer mawf. Aqyawf nar, aqyawf-euq Face tsawrmyanr nga, weya tser tiq laer teu nya nga lawq. မင်္ဂလာပါ. Armawf, arjeq armawf armeu laer lawr nar, สวัสดีค่ะ nar ghawqmya ghaq daef-awr lawr, aryuif miqlum awr lawr, burlu mayeu awr lawr, saqlaq arpo, saqlaq arpo, tawq ma de, nar luf ma de, ghaq zalar mir-a de, tiqjeq maqngaeq-a siq-awr. Ok, you are love jeq lawr nar, jeq-a siq-a sur-a siq-eu. Carnya laer mir-a sur nga. Aryuif miqlum awr lawr, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur yawmuiq nya de, narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma yawr, guiqlanq huiqma de nar. Saqlaq arto awr lawr, mircif lof-aer awr lawr nar, Miqyaer-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Lawrcif yaq jawrgar Miqyaer guiqlanq dawqmaeq nyani, zaqgaq nya-ir nyani, saqlaq arto, saqlaq arto awr lawr. สวัสดีค่ะทุกคน ดูทุกคืนค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องฝนเนาะ Nar tiv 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 laer lawq, bof-anr laf ngaq de, heu nar lar mirkhanq jawr jeq nga awr lawr nar, miqpeu ghoeqzuiq dzaer lawr yawmuiq nya, hawluf ma jeq awr lawr nar, ardov shir awr lawr, ardov shir, guiqlanq ma ardov shir le nar, นนท์ awr lawr เก่งมากเลยครับอาจารย์ ขนาดครั้งแรกสุดยอดจริงๆ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เล่นผิดเล่นถูกเนาะ แต่ว่าขอเป็นการนมัสการพระเจ้านะคะ Nar ghawqmya ghaq lawr nuima awr lawr laer laf ma, armyaq laer ceuguq awr lawr-euq nar arsaw ngar jeq ngaeqtsaq maqsiq de lawr aqmyan-awq. Taq-aer pawnae boftaq mirnae lawr, อย่างเช่น arsaw laer lawr, armyaq laer taq mirnae lawr lawr, aqjox maqsiq, armyeu laer mawf lanq maqsiq, armyaq laer mawf maqsiq awr lawr. Aerkhawf nae-aq, dawqcawq puq mar de awr lawr, arpaq yaer, yaermyan yaer yaerbyan laer aermawf-eu jeq nga awr lawr. พร้อมมากเลยค่ะ นี่สุดา เหมือนแหล่เนาะ Arya awr lawq nar, arpaq awr lawq, watching laer aerlaf nga de awr lawq, nar tiv bof laf ghawqmya ghaq jawr nga lawr, nar guiqlanq sharcaw deuq-anr bae de awr lawq. ตอนนี้น้องนนท์เนาะ ตอนนี้หยุดงานได้ 2 อาทิตย์แล้วครับ เพราะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันติดโควิดเนาะ ขอพระเจ้าช่วยเหลือ ที่จะได้ไม่มีใครติดเพิ่ม โควิด gharduq khawf mya de arlawq nar, ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยครับ Aqyawf ประเทศญี่ปุ่น gharduq yaerbof jawr-eu arlawq. Narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma arlawq nar, tsawrnya laer mir-a de, saqlaq ma-awr de, Miqyaer sheuqghae luf-ur nar, saq-ar arnyi laer aer nga heu-aq nar, ngar noeq maqlaeq nar de, saq-ar arnyi nawr, tmrpaq gar jawr mae-awr. Maqsiq arlawq, tiqpov-aer anr laf lawr arlawq. ช่วยอธิษฐานให้หน่อยค่ะ ที่บ้านมีคนติดโควิด โควิดเหมือนกัน ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะ jeq arlawq. Jeq Miqyaer bosav luf de nar, ardov saef-awq ni lar anr nga de arlawq nar, สุภาพร ma yeur narhaq luf ma de, jeq nymr 47 ghaq jawrluf nga arlawq. Nymr 47 ghaq jawrluf nga de arlawq. Heu guiqlanq sharcaw, heu nar guiqlanq sharcaw jeq arlawq. Aqgar tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw nyiq kawv arlawq. Nganyaf nyir nymrcif-aq dawqcar nyiq bae dar guiqlanq sharcaw nyiq kawv jav le arlawq. Tif nar beu โควิด, nymr-a โควิด orsher guiqlanq bi sharcaw gar jir anr mya lawr arlawq. โควิด gharduq nar nyiq kawv tiqkawv nar nymr, ma mirkhanq gharduq arlawq, ma mirkhanq pan suqsaq luf jeq ghawqmya jeq saqluf-a jeq nyir yawqha navluf khawf yagaq taef arlawq. Teumirnae heu nyiq kawv gharduq jeq ter guiqlanq sharcaw ma lawr. โควิด nar beu orsher jir anr mya lawr arlawq. Gar comment gar bof laf heu nar arsaq saq-aer gar sharcaw gar anr ma de nyiq nyir deuq. Aerkhawf ni heu nar nganyaf nae laeqhmq-anr nae guiqlanq sharcaw-eu nyiq kawv arlawq. Tif nar โควิด nyiq kawv tiqkawv nar ma mirkhanq nar, พี่อธิษฐาน โควิด ได้ค่ะ Saqlaq ma burdawr nar โควิด gharduq bi sar ngar nar ma mirkhanq gharduq sar ma nar aqyuif nyir deuq nar beu nyiq kawv luf gharduq-aer sar nga lawr arlawq. โควิด hawr-eu ma mirkhanq gharduq arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu arlawq. พี่อธิษฐานก่อน Jeq deuq shar ma arlawq. โควิด gharduq ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, tiqjeq saq-ir tiqjeq heugar mirtsaq khoertav pyeuflar luf gar yamawr ngae tiqjawr, nawq-euq mirkhanq nawq nae aertsaev taq-euq aryamq dawqpae paele luf nga laer ngamaf-anr siqlar duidui mir-a. Mirnan navmaqtser iqnan Miqyaer-or, mirnan khof navmaqtser tiq ni khof tiqjeq saq-ir tiqjeq byacaevni nawr panmaeq naeqlaf-eu heu, Miqyaer-or, ngamaf-euq gharduq-aq, tsawqguv-ir paq-eu zanqler paq-eu jeq maqngeur ya. Nawr tiqbyan tiqlof pyeuflar mae de laer aertaq-awr, nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq noeqtmq jeq tiqbyan tiqlof nawr biftaq-euq mae. Miqyaer-or, haeqnymr โควิด nargawr heu lavbyov laer laejae ngae maq lavbyov nya ni nymq-mr poq gha luf-eu tiq ghaq tirghaq nyanq-ir khawf-ir luf-eu baqda mirnae, mr-eu shar-eu jeq-anr ghawqmya dzerdzaq-anr lavtsoeq-awr, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-or, guv-eu gav-eu lafkhoer gar anr taq-awr nae nargawr hmq baqda nae shaqluf-a. Haeq tsawrhaq heudeuq-anr nawr cawba naeq le-awr, nawr gar mr naeq lawr. Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawq-anr noeqtmq khar zalar-awr, narluf-eu lafkhoer yadaq luf-eu deuq khawf nya Miqyaer-or, ardzaeq nuikhanr-aer maqguv dzeur ni, yawqha mawrdo-anr yawqha yawmuiq-aer hawsav-awr, Miqyaer-or, haeq ghaq kakhof nya larni gharduq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr siq. Aqgar nargawr hmq khawf ni-aq Miqyaer-or, nawr maq lavsav taqnya-eu nargawr pyeuf-eu maqngeur-a laer ngamaf jan ma. Nawr-aq Yeqhawaq Raqfaq yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu yawsanr uiqdui dui-eu saqlaq ghoq Miqyaer-or, nawr tiq ghaq taef mae. Teumirnae ngamaf nawq-aq lar-anr anaeq ma de. Nargawr hmq baqda mirnae ngamaf shaqzanq mrluf-eu heu Miqyaer-or, shaq-eu zanq-anr lafkhoer heu-anr nae ngamaf buq-ir nya-awr, aqjox-aer ngamaf daeftsaq jawrtsaq nya-awr, nargawr hmq nae aqjox jawrtsaq nya paq nga. Nar, javghaq lavdov-eu saqlaq ghof deuq khawf ni-aq nawq-eu yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bif-awr nae Miqyaer-or, haeq aqyawfmaf-anr gar mr-eu lafkhoer nawr zmq naeqlaf siq, nawr zmq naeqlaf siq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-or, nargawr hmq baqda nae maqaer, haeq nawq-eu yawshaef khanqsaer ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer Miqyaer-or, parbi dovlar lawr. Nawq-eu baoq ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer parbi mawrlar lawr. Nawr-aq lar-anr anaeq ma. Guv gav-eu lafkhoer jawrluf-eu deuq, shaq-eu zanq-anr lafkhoer jawrluf-eu deuq, noeqshaq-eu khanqlanr lafkhoer jawrluf-eu deuq maqaer, hawr-eu nar-eu lafkhoer yadaq luf-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf-anr nawr lavsav nya mae. Miqyaer-or, nymrcif nawq-aq lar-anr anaeq ma. Yawqghaq navluf nawq-eu khoertav nawq-aq laf bafdav-awr lavsav taq naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, ma mirkhanq gharduq nawq-anr noeqkeuv nae guiqlanq shar caw ma. Iqnan mirkhanq uvlanr sanqpaq deuq aqjox pyeuf laer Miqyaer nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Ma mirkhanq lafkhoer tsawrjeuq ghawqmya jeuq khawf jawr mae. Miqyaer-or, shaq-eu ya jeq ya tanqpuq ngae tiqjawr, ghawqmya jeq noeqlar-awr nae, aqjox janr paq nga, aqjox-aer maeqhu paw aqjox daef davlef paq nga laer noeqshaq khanqlanr luf nae yawdaef daefluf khawf jawrluf mae. Miqyaer-or, iqnan ma mirkhanq-anr jawr-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Hawr nae Miqyaer-or, ma mirkhanq-anr ghawqni nawq-anr siq-awr nae nawq-anr jan-awr nae siqdan ni nyaefcuf taq-awr nae, nawq-eu laqkhaq caer guiqlanq tsafgaq jawrgaq deuq khawf jawr mae. Noeqkeuv mya noeqmuiq mya Miqyaer-or, yawshuif taq nawr gar mrnaeq siq. Hawr nae mirkhanq mrlanr-eu sanqpaq sanqma deuq nuima nawr toeqciv naeq siq. Miqyaer-or, mirkhanq mrlanr-eu sanqpaq heu aqgeu ghaqtav lar khawfni nawr aryamq maqbif nar, nawq nae aqkawq maqbif nar tiqjeq maqpyeuf lar nya daq-eu teumirnae nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawq nae tserdov taq-eu ghaq yamqlan tsaqlar ngae nawr-eu zanqler paq-aer gar mr mae laer jan ma. Teumirnae ma mirkhanq-eu suqsaq luf heu, Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer nymr par saqsaq ni nawr jawrnae par siqnya naeq siq. Ngaq maq tiqjeq maqjanr naeq nya nya daq aerkhawfni, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae tanqshar ma, guiqlanq shar caw ma. Iqnan ma mirkhanq-anr jawr-eu tsawrjeuq jeuq navluf maqaer, mirkhanq mrlanr luf sanqpaq sanqma deuq maqaer, Miqyaer-or, yawqjeq navluf lafkhoer, nawq-eu lafkhoer nae nymr par yawmuiq jeq dovlar nyani, nymr par-aer saqmuiq nyani, ma mirkhanq-eu lafkhoer, ma mirkhanq khoertav nawq nuisar of jeq Miqyaer nawr dawv-anr naeq siq. Nawr bi yoer ka naeq naeq siq. Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf laer shar-eu ma. Ma mirkhanq gharduq nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, aqgar nae nar, aqduimaf, heujeq dawqcar cartawf ma de, aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni dawqcar maqcar siq khoer, dawqcar-eu byov nar, sanqpaq-eu nuirmanq laer kur-aq arlawq, dawqcar-euq tsawrmyanr nar. Aerkhawfni dawqcar-eu byov maqcar minav-aer, heujeq arcircuiv ngaq-eu ngaq garkawv nae tafler nae arcircuiv sarkir kamq mawf nya. Ngar car jaceuq paw nymr yaerdawq khawqnymr jawr ma arlawq, yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae, car jaceuq paw tafler-awr nae, ngar taef maqngeur arlawq, saqlaqma nganyaf ngeur ma arlawq, tiqkawv lof-aer hawnmq ma. Nar ngaq gharduq khawf dzawgeuf jeq pyeuf ma. Ngar dzeurlaf ngae, dawqcar car-eu yawduir ma nuima anr ma. Aerkhawfni ngar haeq laer tiqpov marmeuq-anr janr nga lawr, aqyuif nyir deuq. Dawqcar laer ghoe tiq davler nae dawqcar tiqpov nyiq pov sheuq hae nga. Yawqhar ngae nar arkhof, pavma 17 18 khof teukaq-anr lawr. Ngar yaerbof khawf jan danq bae ir. Nar, uqduq tanqnymr tiq hmq-anr dawqcar sheuq-aer ngae tiqjawr, heugar sheuq-aer saqlaq heughaq aqjeq aer nga nar, ni-or laer aer-a le, aqkar nar nawr dawqcar taqpar car laer. Dawqcar li nar nar taqcar-aer, aqjeq mirnae nar nawq-eu tersar deuq hocaf lof dur nya-aer le. Nar, ngar dawqcar car gar gaq-eu heu lawr, aqyawf haeq laer tiq ghaq taef-aer jawr ngar jir aer jir maqngeur-eu aqyuif nyir deuq haeq laer lawr. Dawq anr ngae nan dawqcar sheuq-aer ghaq-anr nae dawqcar car nae oekaq nar taf laer bingaeq mirnae lawr. Ngaq-anr safdawr navmaqtser aqjeq ngae lar nya nar, ngaq tersar beu hocaf lof dur nya beu aqcawq yagaq khawfni, hocaf tersar lof dur taef ngaq heu lawr laer noeq-anr nae, khoerngae nan nae taf nar arlawq, saqlaq khoerghaq nae heulof-aer nae taf nar ngar dawqcar tiqjawr mq sheuq hae-aq. Nar haeq laer noeq, haeq laer noeqcaev nga. Ngar dawqcar mqpar car ma laer lawr. Dawqcar mqpar car ma, dawqcar ma. Aerlof-aer maqsheuq hae daef nyir nyir-or. Ngar dawqcar bisheuq hae, dawqcar car laer-awq ni, maqcar naeq ngaq tersar maqmuiq-a laer lawr. Ngaq tersar maqmuiq, ngaq tersar maqcav laer hmq noeq-anr taf nae, pavma paq ma ngar yaerbof jan jir-anr nae arlawq, 10 khof dzaeq ir-euq paq. Nar gar yaerdawq khawqnymr oekeuv nar lawr. Yaerdawq khawqnymr gar oekeuv nar, ngar dawqcar car nya mae laer jir maqsiq nya. Nar, ngar gar oekeuv-anr nae tiq-aer jawr nar, jar tiq khof nar kurte-anr, revival laer tiqjeq jav le, furfu tiqjeq jav. Khoerngae, khoerngae, khoerngae nar beu, jeq, paqlan tsawrhaq nyir guiqlanq dawq mae, yaerdawq khawqnymr pawnae gar mr cawq deuq ya ir-aq. Nar, heugar ir-iq nar, ngaq-anr khoerngae keuvni dawqcar teudeuv nymr aqda lor bofdov taq ngar aqgeu jeq yaqkhav maqngeur laer tmq yur ardanq baebae, aqbaebae-euq yurdov baebae-awr nae, aqbaebae dawqcar pyeuf-a aqyuif nyir deuq yaerdawq khawqnymr nae le. Nar tmq bymr-anr ngar cardanq bae, nar ngar car le jir maqngeur. Khoerngae nar beu, ngar yaerdawq khawqnymr-anr, ardov pawrluv hawr artov jawr-aq ngaq-anr noeq nya. Aqjeq mirnae dawqcar deuq mir-eu guitar beu ghaq nar, artov lawr, artov, artov-a, arshaev laer-awq kur mae yawq-anr lawr yaerdawq khawqnymr yaerbof jawr jir mae. Nar khoerngae nar dawqcar tmq aqda lor, ngaq-anr khawf dawqcar tmq bymr nuima gar anr nar aqda lor gar nae of lar nar dawqcar tmq bymr bofdov-aq laer yawf aqkaq dawq nae yurpar-aq. Nar teugar tov ma-aer uqmov, ABS 36 jawr deuq nar siqnya-a lawr, ဆွေအင်တင် laer khawf, ဆွေအင်တင် laer khawf kur-a. Teugar nuirtaq-anr nae aqda lor, aqma-nae-sir, nar artov, lawqjov laer ngar laer nuir nae, aqjox car paq nga, aqjox car tsaq paq nga laer ngaq ha beu ja sawr nga lawr. Nar dawqcar khoer car nar aqsur-aq bi car paq nga laer lawr, ja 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 nar beu. Nar ngar haeq laer ngar maqnoeq-aq, ngar haeq laer haeq laer ghae, haeq laer Dawqcar-eu gar nar gar car hawsher nar beu car haw nga lawr. Aryuif nyiq car hawsher nar beu car haw taef nga lawr. Nar car haw nar beu dawqcar teu bymr arciv yagur mae lawr. Yagur mirnae gur ghae-ir keuv nar beu, car nar aqda lor hawr aqma nae shir-eu jeq, haer nawr beu dawqcar car nya nya-aer lar le. Maq, maqcar nya gar ngar dawqcar maqcar nya nya-aer nae. Car nya mae dawqcar-eu bymr nawr yabi car-anr nga laer aer-a le. Nar, nuima jir paer-awr khoerngae lawr, nuima jir paer-awr nae ngaq-anr aqkar dawq khawf yawkar maqngaeq nya ngar oedanq pae nga gar jeqhaq-aer meuq oedanq pae ngae khof maer teu. Nar aqkar dawq khawf maqngaeq mar nya gar, dawq khawf maqcar mar nya gar dawqcar parbi car-anr nae heugar nae nar ngaq-anr haeq laer noeq lar saqlaq arghaq nae ngaeq-eu ngaq-euq hocaf lof dur tersar dawq aqyawf gur jir nae car-anr teu laer noeq noeq-aer maqcar-anr laer arnav ngoer ngoer pyaer maqsiq-a. Aer-awr nae aqda saqlor lawr, nawr car-anr haw-aer nae nawq tersar maqmuiq nar khawfni nuighaq-anr bi car ma laer aer-a. Khoerngae yaq-anr nar car tsawrhaq jir tiq ghaq maqjawr mir-a, iqnyir-eu ngar jaer ceuq mir maqngeur de. Car tsawrhaq lawr aqbur tersar nar, ngaq-anr bi car jawr mae aqmyan pov. Arlawr ngar jir ngoer ngoer nuima paer paer-awq car ma. Nar arsaq saq-aer ngae car-anr ma. Dawqcar teu bymr nae ardanq bae bae dawqcar mae teu, yaerdawq kawqnymr aqkar dawq nae aqda saqlor nae bofdov nae car-anr-eu lawr. Nar iqnan keuvni guiqlanq pyeuf-a nar, nar khoerngae heugar nae laer lar tsaf-aer nar beu, dawqcar bi car laer taev tov-a le aqda saqlor lawr. Dawqcar bi car tov mir-a ngar khawfni aqyawf nae pyaer-aq mqcar nga. Mqcar nymr bi car mqcar nga laer lawr. Khar aerlar ngae nuima paer nga. Aqjeq mirnae nar aqda saqlor tiqnan laer narhaq lar nyiq khof smr khof jeq-aer nae khawfni ngar dawqcar maqcar teu bymr car nar maqcar mirnae, aqjeq mir dawqcar maqcar mawf nya nar, nar ngar tiqnan hawjeq teu ngaq-euq daefzir nae sarkir kaq jeq khawf ngeur ma arlawr iqnyir deuq. Nar ngar heulof-aer naeq ngar dzeurlaf ngae heulof bi aer-eu khoer nymr keuvni nuima lafkhoer jir-eu taq-aer nae, ngar dawqcar khar car dov-aq nae hocaf tersar lof dur mae laer lawr. Naef saqdaq nae maershuir bisuir tawv taq nae, taef maerluf nar maqsiq lar nya iqnyir deuq ngar lawr. Ngar maershuir bisuir tawv taq nyir maqnaeq heulof gar-anr nae maq. Nar aerkhawfni aqda saqlor bae guiqlanq huiqma laer heugar nae aerkhof jeq pyeuf ma arlawr aqda lor lawr. Aqyawf maqpyaeq-a, aqyawf nar yawf awq-eu maqpyaeq-a. Aqjeq mirnae maqpyaeq nga nar aqyawf hawmawr taq tiqjeq jav mirnae lawr. Nar ngar-aq nar maqjanr, maqjanr, maqjanr nya maqcar hocaf tersar lof dur-eu laer. Heugar hawnoeq aqyuif nyir deuq bi aer haw maqsiq lawr, nawq tersar dav tiqdeuq nar khawf, aqjeq nae dur maqsiq laer nmr bi aer haw maqsiq, ngaq-anr nar nmr hocaf lof dur nya laer bi aer haw mirnae lawr. Nar-eu mirnae aerkhawfni arsaq saqler ngae-aq, aqda saqlor, nawr dawqcar ya sheuqghae lar nga laer, pirtiv tsof ngae, dawqcar sheuqghae lar ngae, khoerngae khawfni guvguv sheuqghae ma. Aerkhawfni arsaq saq-aer iqnan arlawr, naqma tif nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Ngar ngaq tersar hocaf lof dur nya laer aer-eu khoer Miqyaer nae yurdov naeqlaf-awr, iqnan car jaceuq-eu heugar tafler-awr nae, Miqyaer-anr lawr, aqlaf khawf baqdir peuqlar, nuima lafkhoer nae ghawq jaceuq peuqlar, nyiq ghaq tiq ghaq guiqlanq huiq khof mawf nar, aqda saqlor hawr aqma nae shir-ir arlawr. Nar smr ghaq tiq ghaq nar beu, ngar aqgeu jeq-aer car laer aqjox laf ni, smr ghaq tiq ghaq nar, saqlaq ma burdawq arlawr. Ngar dawqcar aqyawf nar ngaq navmaqtser dawqcar car nya, yawjeq ma nyae paqsaq-anr khawfni ghawqmya jeq paqsaq nya lawr. Aqyawf ngaq navmaqtser dawqcar car nya, aerkhawfni ngar yawgor nar gur coer de. Aqyawf tersar nar laer yeu yeu laer ngar nya nmr maqdur laer aerkhawfni, aqjeq aermawf-eu jeq nar beu tiq ghaq tiq ghaq cawba, aqyawf khawf ngaq-anr ghawqmya jeq cawba, ngar khawf aqyawf cawba jeq jav ma arlawr, maqcawba nya aermawf maqngeur. Aerkhawfni aqyawf khawf ghawqmya jeq cawba, heulof-aer nar heulof-aer ngar yif-eu de laer lawr. Cawba-eu cawq khawf jawr mirnae, aryuif dawq tiq ghaq taef maqngeur-a arlawr. Yaerdawq khawqnymr jawr saqlaq ma burtir khawf gar mr cawq deuq ngamaf jawr ma arlawr. Yawqghaq navluf nymr nanqshaer deuq ngar saef dawqcar car nya gar nae-aq, aqyawf-anr jeq lawr tiqkawv lawr gu-anr nae sheuqdav naq laer mir iqnan huiqtiv larkeuv jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae nymrcif hawnoeq aqyawf nyir yawqghaq navluf khawf, Miqyaer-anr car jaceuq ngae aqlaf maqbeuv dir peuq-eu deuq, tersar aqcawq nae bi aer mirnae maqcar peuq deuq jawr nar khawfni, noeqpov noeqpar-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawr. Nymr ngar lawr, ngar dawqcar car ngae arlawr, khaqmae mrpav ngaq aqcawq aqjox haw nga laer-awq, ngar gur ngae, khaqmae mrpav nae aqcawq ngaq aqjox haw, miq ngar laf baqdir ngae aqcawq ngaq aqjox haw maqsiq laer maqnoeq arlawr. Aqjeq mirnae nar, ngar jaceuq heu-aq, Miqyaer-anr, Miqyaer khoertav, Miqyaer sanqpaq khoertav, sanqpaq maeqshi jawr nae ngar jaceuq nmr jeq pyeuf ma laer lawr. Haeq nuima lortav ngar Miqyaer jaceuq pyeuf ma. Yawqha gar jir yawqha aqjox haw lar laer khoer-aq maqpar noeq mir-a aqyuif nyir deuq. Heugar maqngeur arlawr, Miqyaer-anr naqbav tiq taq-awr Miqyaer-anr jaceuq nar, nawr ngaq daefzir lawr, laer naef saqdaq nae bimyawf taq khoergar nae purpyaeq jeq ya-awr nae, Miqyaer car jaceuq baqdanae ghawqmya dzerdzaq nae purpyaeq jeq ya nya laer nymrcif arlawq. Ngaq daefzir nae sarkir kaq jeq ghaq ngeur ma arlawq. Hawr nae yawqha navluf khawf ghaq bifmawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Nawr tiqciv ngaeq. Ngar taef-aer dzaer ngaeq mir-a, aqyuif nyir deuq aqyawf-aer tiqbi ngaeq-a nga. Ngar heujeq ngaq jir ni car jaceuq gar bae yale mir-a lawr. Dawqcar laer aernar yale nya nga. Heujeq ta heujeq dzeurlaf ngae aer ma, dawqcar teu aqjox ghae nae-eu yale nga nar, เพลงเพื่อชีวิต lor heulof-aer heulof ghae heujeq nya lawr. Narhaq-eu ngaq gharduq nuima sar nya. Khoerngae aqlawq ngaeq nar, Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer gharduq zirdaq mawf mr nar เพลงนมัสการ heu arlawr. Miqyaer-anr car jaceuq dawqcar teu, teu lafkhoer daef ma nga lawr, teu lafkhoer daef ma laer khawf aer nya ma, car parduq maqaer, aqjeq maqaer teu dawqcar laer aer-eu tiqjeq nar ngaq-anr yale mir-a lawr. Tersar meuq maqmeuq gar taqtaq-iq nyir deuq aer-awq ni-aq ngaq-anr yale mir-a. Car jaceuq gar lawr nar ngar ghaq bifmawf-eu nar, car jaceuq-eu dawqcar teu lawr, nawr tersar maqmuiq nya, heujeq maqghae nya, heujeq heulof ghae nya or laer heugar nawr heulof nyaeftaeq taq-euq ngeur nar, maqcar nya lar aqyuif nyir deuq-aq. Aqlawq nawr จะไม่มีวันร้องได้เลย nawr จะไม่มีวันรู้ว่าการนมัสการพระเจ้า khoer lawr car jaceuq khoer aqjox ghae nya laer nawq-anr nuima lafkhoer maqtoeqciv lar. Aerkhawf ni-aq, tersar muiq maqmuiq-awr jir mir khar khar siqnya tiqdawq laer gurdov gurdov nawr car haw-aq. Aqlawq nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf mae. Aqlawq nuima maqsar jeq-awq sarlar, guv-eu lafkhoer jawrluf nar khawf maqguv ni pyeuf-ir nya khoer, noeqshaq-eu lafkhoer jawrluf nar khawf ni-aq sarlar nya. Aqlawq teumirnae ngar ghaq bif ma lawr. Aqlawq yawqghaq navluf-anr bae heujeq car jaceuq-eu dawqcar teu arlawr, aqduimaf car dzaw arlawq maqcar nya-eu nar car nya luf nar khawf laejae-awq arlawq laejae-awq. Yawqjeq yawq-anr car-ir nar maqtser-aq, Miqyaer-anr car jaceuq-eu dawqcar teu car zawr muiq mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aertaq jaceuq-eu dawqkawq teu-aq Miqyaer-euq nuirmanq pyeuf-eu mirnae lawr nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae-euq jir ni aqyawf-anr car bi jaceuq gharduq, mqtav mirkhanq aqduimaf par of jawr ler nar khawf ni-aq Miqyaer-anr car jaceuq ler-eu taef nga khoer aqduimaf khoer yamr ler nga tiqbyan tiqlof yamr byan ler-eu lawr arlawq nyir deuq. Aqlawq teumirnae ghaq bif ma, car jaceuq arlawq car jaceuq gar heujeq byaer panq nga ghaq taqbaq laer aer ma lawr ngar. Uqduq tanqnymr tiq hmq-anr ir-eq. Arlawq ngae กรุงเทพ gar bae yaerbof dzaw luf ngae lawr. Arlawq ngamaf วันหยุด ngae yawqha awqpar gar maqtsaq nar yawqhar yawqha pov nae ya ir-a nar ngar jir ir-anr maqlaer garma gar dzer jav-awr uqduq tanqnymr tiq hmq bae lawr. Ir can-anr lef nar, ciqcur sav-iq nyir daq. Dawqcar-aq pantaq-euq gar nae tirkhawr dawq maqngaeq-a laer ngaq-anr dawq jir maqngaeq cawq lar laer uqduq tanqlar gar nae lawr iq nyir deuq. Uqduq tanqlar gar nae, heugar nuirlar-awq laer sheuq-eu nae le gar nae dawq jir maqngaeq cawq lar nae aqjox-aer ngaq laer dur-aq ngeur nga laf iq nyir deuq. Uqduq tanqnymr mr de. Dawq maqngaeq nya deuq uqduq tanqnymr le anr ya nae iq nyir deuq. Nar aqyawfmaf khoer aryamq jav nga pyurdaq taf-eu aryamq dawqcar uqdzaeq daq-eu aryamq laer or le dov-awr kiqtar bafbav-awr-a laer gurgur-eu lof shar nga aqyawfmaf. Aqyawfmaf-eu dawq tiv aqyawfmaf-anr nar ngar haw ngae tiqjawr, khoerngae nan aqpaq mar dir dir aqcawq ya haw nmr taflof lar paq ghae-aer ngaq-anr ngae nan myav bir juv dov le. Nuima khoer dawq gar maqjav khawf nya laer gurdov le-eu lawr. Arlawq dawqcar bof lar mae. ข้าจะสรรเสริญพระองค์ mqcar-ir laer bof lar mae nar aqjox car nga heu laer haw nar, aqduimaf lof maqcar dov laf nya. Awr-awr laer gur taef mae aer-awq kiqtar daedae lawr iq nyir deuq. Nar khoer-aq, ngar maqnarhaq siqnya khawf nya Miqyaer narhaq siqnya beu. Teumirnae aqduimaf-eu daefzir lafkhoer heu nawr noeqshaq luf-eu ngeur nar aqyuif nyir deuq แนะนำ nar เพลงนมัสการ gar narhaq-awq-a. Arlawq ghaq baq baq luf ngar nar เพลงนมัสการ car-awq-a. Nawq-anr ghaq lanqlar mae. Arlawq guv-eu gar lafkhoer jawrluf-anr nar car-awr jaceuq-eu lafkhoer nae danqbae-awq. Arlawq ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่ Arlawq arjeq, irnov sarkir kaq yawnymr nymr laer khawf tiq hmq bi haw mawf nya arlawq maqbi hawsiq khoer, heunar yaerdawq khawqnymr jawr-eu yaq arlawq. Yaerdawq khawqnymr jawr-eu yaq maqkaq, yaerbof jawr-eu maqkaq, aqda saqlor yawduir ma aryaer taq-eu tiq yaq car jaceuq ngae. Haeq laer lafpyav pyav jeuq taq-ar nae Miqyaer maqsiq yawf aqmyan aqlaf bafdir-awr, Miqyaer-anr lawq nawr lafkhoer taef taef jaceuq-eu tiq nyiq smr oeq laer aqda saqlor maeqtaq jav mae lawr. Arjeq hawr-eu yawqha nav tiqdeuq nav khawf siqnya paq arlawq. Nar nymr yaerdawq khawqnymr jawr yaqdeuq jar danqbae ngae aqlaf khawf maqbafdir peuq saqdawr khoer-aq ngaq-aq jeq khawf maqsiq laer noeq nya jeq yaqdeuq nya. Aerkhawf ni, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf daefzir khawf car jaceuq-eu baqdanae, aqlaf khawf bafdir peuq nya lar. Miqyaer car jaceuq ngae khawf ni aqyawfmaf nuima lafkhoer nae jaceuq nya lar garkawv sarkir kaq naq-eu aqbur zaq-eu tiq ghaq garkawv bi haw mawf nya arlawq. Aqyuif nyir dawq tiq-aer bi haw ma de. Iqnan ngar sarkir kaq garkawv jeq garkawv nga aernar, ngar Miqyaer shar jaceuq peuq lar garkawv-ar nae, ngar dzeurlaf ngae Miqyaer shar jaceuq gar yawr tiqjawr, ardov sanq ngaq ha bae, Jarlif ardeuv tiqdeuv gui naeqlaf. Jarlif ardeuv nar, Lurkaf deuvma 9 deuvyaq 20 khof, aqsur maqkaq Yeqsur-anr sharjaev sheuqgar shafdawr nar, Yeqsur yaqkale ngae, khoerghaq-anr shafdawr ma laer aertaq-euq mae. Nar, Jarlif teudeuv ngaq nuima bae yawr deuq lar nya nar, ngar-eu tiqjawr kawv ngae, guiqlanq shar-ir ma nar, Miqyaer bae bi sharjaev sheuqdeuq lar nya laer, nar, ngar jawrnae ngae nya, noeqtsaev-awr nae Miqyaer sharjaev sheuq ngae tiqjawr, aqlaf baqdir nae sharjaev sheuq-a. Nar, dzeurlaf ngae ngaq nae noeq-anr sar-aer, nae noeq-anr hmq byov-ir jir mae. Nar, ngar nawmaf bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqduimaf sharjaev sheuq ngae, tsawrhaq-anr sharjaev sheuq maqngeur-a, Miqyaer sharjaev sheuq mirnae, Miqyaer sharjaev sheuq ngae, nuima keuvkeuv-aer aqlaf baqdir baqdir-aer Miqyaer sharjaev sheuq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqmeq. Arlawq heu nar, yaerdawq khawqnymr jawr-eu aqburzaq arlawq, awrjeq lurciv, sanqbof jawryaq lurciv la laer kur-aq arlawq, aqbur yaq heughaq tsawrmyanr nar, teumirnae, aqyuif nyir deuq-eu jeq car jaceuq ngae, maqguv ni arlawq, aqdui-aq tsawrhaq jaceuq maqngeur, Miqyaer jaceuq jeq pyeuf-eu mirnae, aqlaf maqdir pu-awq. Nuima lafkhoer nae uqshoe saqlaq ma burdawv ghae mya lawr, tersar muiq maqmuiq navmaqtser nawq nuima heu shawrjaev ni, Miqyaer maeqshi Miqyaer-anr ngar jaceuq nuijeq jeq pyeuf ma laer nuima khoer aqdui ha Miqyaer-anr hawtsov taq nar, tsawrhaqzaq jawr hawlar laer-aq maqnoeq nya aqyuif nyir deuq. Teulof-aer nga laer kharjanr mawf janr kharnyae mawf nyae heulof maqngeur lawr, saqtiq maqnyae janr heulof-aer mawf maqngeur jir maqngeur taq ghovshaw mawf de aqyuif nyir deuq de. Aerkhawf ni Miqyaer-anr lawr, car jaceuq ngae jawr, ให้อิสระ nawr puirpyaeq jeq nuima lafkhoer nae lawr, puirpyaeq jeq ya-awr nae yawshuif shuif laer ghae Miqyaer nae yaftaq-eu jeq car jaceuq gar nae khawf ni Miqyaer aqdui ha-anr panmaeq naeq nya nga laer ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae dawqcar tiqbymr tiqkawv lof-aer par jaceuq maqsiq arlawq aqyuif nyir deuq. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr jaceuq dawqkawq. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr, Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awr, yawzeu baw nae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr, Yeqsur-or, Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awr, yawzeu baw nae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awq. Aqyuif nyir deuq-anr lawq, jaceuq-eu nuirmanq-aq, Sanqpaq-eu Miqyaer-euq gharduq mae lawq. Dawqcar-eu bymr nar, Sanqpaq nuirmanq lawq, jaceuq dawqkawq heu-aq, yawqdawq navluf lawq, Miqyaer-anr jaceuq jeq pyeuf mirnae, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr coeqler nae nuirmanq, jawrduq bifnaeq nar, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr jawrle-awr nae, aqdui ha daefzir khawf jaceuq khoer artiv gurlar nga laer ghaq bifmawf jeq pyeuf ma lawq. Nymr pov nya, car bawrtmq gar le-anr ma. Aqyuif nyir deuq-anr nae car bawrtmq tiqkawv lof-aer car-awr nae jaceuq lar ma lawq. Nymr armyav ghaq jawrluf nga. Nymr 77 ghaq lawq, comment tiqpov haw-a de. Khoertawq de, aqyuif nyir deuq de. Ngar nae ผมอีกคนร้องไม่ถูกคีย์เนาะ โอเค ก็เนี่ยดิ จัมโบ้นะคะ สวัสดีค่ะ จัมโบ้มาเยอะ อาเมน เจลอมีจูแม่ เจคามาเด น้องนนท์ ชื่อเพจถ้าแปลเป็นไทยมีความหมายว่าอะไรครับ แปลว่า มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่าค่ะ มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า hawr-eu Aqkaq pawnae nar yaerdawq khawf nymr laer de arlawq. Page lawr arlawr hawrjeq nae yasiq aqgar nga heu. Ok, nar Miqyaer nawq-anr bifnaeq-eu yawmuiq nya de, ngaq-anr ghaq zaqdui dui lar mir-a. Aqmeq, ขอบคุณพระเจ้า heu-aq, miqcar laer hawq-eu ผมอีกคนที่ร้องไม่ถูกคีย์ arlawq, แต่ชอบการร้องเพลงมากๆ ครับ ดีมากครับ Sharcaw luf ma de, jeq lawq ghaq smr-aq nae สมชาย aqmeq nardov tsaq arlawq. Ngaq-euq miqzaq โควิด nar-eu taqler-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma dov de arlawq, ngamaf-anr bisiq naeqlaf-euq lawr arlawq. Ghawqmya ghaq arlawq, แม่น้องที aqmeq, aqbur, Ceuganr aqmeq, น้องโอ arlawq, Nor aqmeq, Miqlum aqmeq, aqmeq, aqmeq laer ghawqmya ghaq aertaq nga arlawq. Nar miqpeu, miqpeu ghoeq yuiq jaer arlawq. Dawqcar ngaq-anr khawf ni-aq yaler mir-a, ngar khawf tersar maqmuiq de jaer arlawq. Nar ใช้แล้วค่ะ น้องเคย ใช่แล้วค่ะ น้องเคยทำอยู่ jaer arlawq. Heujeq sheuqcar jaceuq gar ghawr bae lawr, น้องอาเปีย nawq, lawq nar siq cavmuv-or larhuq jir ni lar ngaq arlawq. Ok, nar พระเจ้าอวยพรครับ jaer yawmuiq ngar jaer de arlawq, ghawqmya ghaq anr laf ngaq de arlawq. Aqmeq. Aermawf nar dawqcawq puq ma arlawq, irkanr paw nae hawluf-eu deuq lawr yawqha navluf guiqlanq huiqma de arlawq. Nar อยากร้องตะโกนออกไปดังๆ แต่ทำไม่ได้ เพราะเป็นห้องนอนรวมครับ Ok. Aryuif bawr-awq arlawq, ngaq-anr jir dawqcar car mawf mir-a de. Guiqlanq sharcaw, guiqlanq sharcaw aqkaq tiqnan par dzoer ma de, aqkar tiqnan par dzoer ma de jeq. Yawqghaq nav Miqyaer bosav luf-ur laer ngaq lawq, sharcaw luf ma de, sharcaw luf ma de, guiqlanq huiqma arlawq. Yawmuiq mir-a de, nawnyaf gharduq Miqyaer bosav jeq lawr saqlaq tuq arlawq, guiqlanq huiqma de. Aqnymr yaef tser ghoeq ghaq dawqcawq puq ma de arlawq. Lerler-eu laer ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Danqbae lar naeq-aer ghanrcae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer jawr ma arlawq, nymrcif aqduimaf lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Carcaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma, aqyuif nyir deuq de, yawqha navluf nymr pov nya. Car bardmq tiqkawv lof-aer car jaceuq lar ma arlawq. Car bardmq heubymr nar beu 84 arlawq. Car bardmq heubymr nar 84-a de. Yeqsur aqdui-euq tsawrjawr meuq, iqbax yawf pir dzae mae. Yawjeq nar gharduq Miqyaer-euq guiqlanq sharnya ni yawmr, guiqlanq maqshar ni dzawqghae jawr, nuisar dzaeq aqmyan byov-ir. Yeqsur nae tsawrmawq tsawrngae jawr, aqnavni yanoeq shaq le. Murcuf cuf gar yakamq-awr nae, noeqshaq dzer ghawqmya nya lor. Taqnoeq shar nuima taqcawq de, Yeqsur-anr guiqlanq shaq-awr. Noeqshaq dzer aqyawf tsawrpir mae, yawlof-aer duq tsawrmawq jawr, aqdui gharbar-eu yawsiq luf, yawf-anr jawrgar guiqlanq shaq. Nawr kharbae kanr-eu ghaq doe doe, noeqshaq dzer tiqbyan nya lor. Kakhof-eu aqdui ghaq shaq duq, yawf-anr jawrgar guiqlanq shaq. Nawr-eu tsawrlawr byaeqdzae lor, Yeqsur-anr jawrgar nae-awq. Yawqnan-anr tsawr yawmuiq tsawr, nawq-anr nuisar biflaf mae. Nawq-anr nuisar biflaf mae. Guiqlanq dawqtawv bifnaeq yawsanr, jaceuq nyani maeqnaeq laf. Nawr gaq-eu jeq maqtser ir nya, nawq-anr ciqhuiq ciqmanq ma. Nawr ghaqkhaer deuq tsaqnya lof-aer, ngaq tsaqnya ni maeqnaeq lar. Ghoe-eu gaq-eu lafkhoer jawr ma, ngaq-anr tiqsiq bisiq lar. Nawr ngaq-anr cawba-eu mirnae, yawdoer dzer-anr ghaq le nya. Nawr ngaq-anr bosav-eu mirnae, nawq jawrgar ngar lekeuv nya. Aqhmq ngar garma baw luf ngae, Yeqsur ngar-anr sheuqpov ler. Ngaq-anr kakhof naeqlar nyani, aqyawf shirnov naeq-eu mae. Yawqnan navluf nawq-eu guiqlanq tiqbyan ngar zaluf-eu ma. Ngaq-euq nuima siqdanr javni, nawq dawq ngae ngae naeqlar-awq. Yeqsur-or, ngar nawq-anr garkawv tiqkhaer maqtaq lanle nya. Nawq mirkhanq-anr urler nyani, ngaq-euq nuima-anr lavsav lar. Aqyuif nyir deuq de, heu nar car bardmq arlawq, comment tiqpov hawler-a siq de. Nymr pov jar comment haw ghaq nar, aqduimaf guiqlanq sharcaw-eu jeq jir par jav nga siq arlawq. Guiqlanq sharcaw ler ma de. Gar pov aqduimaf comment pov gui nae guiqlanq sharcaw ghaq-awr dawqcar tiqbymr car-awr nae arsaq saq ma arlawq. Arsaq yamq tsaqlar-eu beu arlawq. Lawr ngar heujeq de. Ghawqmyanr byanlar-euq-a de aqyuif nyir deuq arlawq guiqlanq huiq ma arlawq. Heujeq jawrcawq naeqlaf-or nymr keuvni 85 ghaq aer ghaq jawrluf nga siq arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bi keuvluf-ur arlawq. Guiqlanq huiq ma de arlawq gar. ขอพระเจ้าประทานกำลังอันสดใหม่ทุกวันให้อาจารย์ทั้งสองและพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณมากค่ะ เอกชัยเนาะ ชัยศรี ชัยชีวสุขหรือเปล่าคะ สวัสดีนะคะ ผมเป็นชาวอาข่า อยู่ชายแดนไทยมาเลเซีย อยากเรียนภาษาอาข่าครับ เรียนได้นะคะ Heujeq aqgeu mya laer maqlir mae. วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายเนาะ 6 โมง 6 โมงเย็น ขอโทษนะคะ heujeq lawr คุณเอกชัยนะคะ เรียนได้ค่ะ เราจะมีสอนผ่านออนไลน์ วันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะคะ ภาษาอาข่าเนาะ เรียนผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ จริงๆ แล้ว aqduimaf Aqkaqzaq mirnae lawr maqshaq ya. Arlawq aqgeu jeq jov nga laer, jov nga laer siqnya-eu ngeur nar arlawq. Aerkhawf nae aqyaer huiq-eu tiq hmq nawr Aqkaq ma laer noeq-awr Aqkaq dawq ngaeq-eu maqya byaer nga lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Khar ngae nya lof-aer ya ngaeq nga lawr arlawq. สวัสดีค่ะ น้องพลอยเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ น้องพลอยเนาะ วันนี้เกือบเข้ามาร่วมอธิษฐาน เกือบไม่ทันค่ะ ทันแล้ว ทันแล้ว เดี๋ยวจะมีหนึ่งช่วงที่อธิษฐานด้วยกันเนาะ Nar, nang ardawr cae muiq jaer law narhaq muiq-eu laer mir-a de, jaer guiqlanq huiq ma de arlawq. อยากให้ทางรายการสอนภาษาอาข่า เพื่อให้ทุกคนได้อ่านออกเขียนเป็นครับค่ะ เราจะมีสอนทุกๆวันอาทิตย์ 6 โมงนะคะ 6 โมงถึง 1 ทุ่มประมาณนี้นะคะ เรียนได้ เข้ามาได้นะคะ ผ่านเพจนี้เลยนะคะ ที่เรากำลังติดตามอยู่ เป็นเสียงที่ทรงพลังมากครับ ขอบคุณค่ะ น้องนนท์เนาะ น้องนนท์นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะเนี่ย นะ ตัวยงเลยนะคะ ติดตามเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอ เป็นคู่หูที่กลมกลืนได้ดีจริงๆ ให้อย่าร้อนสายเลยไงเนี่ย ขอบคุณค่ะ สายเลยเหรอ มาเดี๋ยวรอ นะ น้องพลอย สวัสดีค่ะ ขอฝากอธิษฐานเผื่อตัวเราหน่อย พลอย เยอะหรอ aqyawf โรคไทรอยด์เป็นพิษ ยังไม่หายดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงคุมอาหาร jeq dzardzaq sheuqluf jeq yawf lawr ไทรอยด์เป็นพิษเนาะ โอ้ ขอพระเจ้ารักษานะคะ Nar พร เล่าฟู่เนาะ พระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สมชาย arlawq heu nar paqjir aqkaq jawr arlawq ardov สมชาย arlawq อาเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ พระเจ้าอวยพรนะคะ แม่น้องพี อ่านภาษาอาข่าไม่เป็น อยากจะอ่านเป็นจังเลย 6 โมงเย็นวันอาทิตย์นะคะ เราเข้าไปเรียนได้เนาะ เราเป็นคนอาข่าเหมือนกัน Aqkaqzaq ma de arlawq. Laqkhaq caer-eu laer mir-a de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma yumq lof nawr iqjawr nar laqkhaq caer mae arlawq. Nawq nae bifnaeq le-awr paf caer nga maqmir nawr hawr dzaq jir siq. Guiqlanq-eu ma de arlawq. จะเดินในทางของพระเจ้า jeq lawr. Aqdawq maqyeu Aqmeq jeq de, aqdawq maqyeu Aqmeq jeq arlawq. Nar น้องพลอย อาเมนค่ะ นนท์ ถ้าเริ่มทำงานก็ไม่ได้ชมสดแล้วครับ เวลาไม่ตรงกันครับ โอเค เราชมได้หลายๆเวลานะคะ ไว้บันทึกแล้วก็ไปชมย้อนหลังได้เนาะ เราเป็นคนเชียงรายเหมือนกันนะคะ ค่ะ อยู่เชียงรายนะคะ มาเยี่ยมได้ที่มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่าเนาะ โอเค Aqyuif nyir deuq arlawq. Dawqcar nar, jar-ir nyiq bymr car-awr nae, smq bymr jir nga, tiq bymr taef maqnga jeq, nawr tiq ghaq maqdur-a jeq shawq. Dawqcar, haegar guiqlanq nymr ngar nya nae laeqhmq laf-eu, uqshoe gui gar comment gui gar guiqlanq bi sar caw khoer nar, arsaq saq-ir-eu tiq bymr khoer maeqhu sar caw ma aqyuif nyir deuq le. Smq bymr jir nga. Nymr pov-aq, ngar nya nae laeqhmq taq-eu guiqlanq sar caw nyiq kawv, heu nyiq kawv gharduq guiqlanq tiqkawv lof sar caw ma. Nar heu nyiq kawv sar caw-aq nar, dawqcar nyiq bymr car nar, uqshoe bof laf-eu comment gar bof laf-eu guiqlanq bi sar caw mawf-eu khoer, tiqkawv lof sar caw-aer, jaer tiq bymr car nar nymrcif lafkhoer arsaq saq ma le, aqyuif nyir deuq le. Aerkhawf ni nymr-aq, haeq laer nga guiqlanq sar caw-eu, ardanqbae kawv nar, ngaq lof ghae deuq lawr ngaq lof-aer, uqshoe ngaq nae sarkir kaq dawqcar car gar ghofcaf lof dur nya-aer bi aer-eu. Kalizaq mur sheuqhae saqlaq saqlaq ma maqaer arlawq nar, Kalizaq mur car jaceuq pawnae sheuqhae luf-eu, sheuqhae-eu, saqlaq maqkaq, saqlaqma maqkaq lawr. Hawr nae yawqha zaqdeuq-anr dawqcar maeq mawf-eu aqda aqma deuq maqaer aerlawq. Khoer gharduq arlawq, car jaceuq gar yawqha zaqdeuq-anr khawf ni biftawf nyani guiqlanq sharcaw jeq pyeuf ma arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu, Miqyaer gharduq daefzir damq tsawrhaq aermawf-eu jeq-aq, car jaceuq-eu pawnae maqaer, yawqjeq jar navluf khawf, yawqha Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq, yawq-anr nae Miqyaer mirkhanq gharduq arlawq daefzir damq nae khawf ni mrnya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Heu nyiq kawv gharduq arlawq haer saqlaqma geufkawv sair. Ardanq bae kawv nar ngaq lof ghae-eu, ngar sarkir kaq mirnae ngaq lof ghae deuq beu ngar sar ma dae. Nyiq kawv tiqkawv nar saqlaqma yawbi sar ma aer-awr ni, nawqha nar nyiq kawv luf ya sar le. Nymrcif hawluf aqyuif nyir deuq nar nyiq kawv luf ya sar. Ardanq bae kawv nar ngaq lof-aer aermawf jeq car jaceuq paw, aqlaf khawf maqbaf dir peu, saf khawf safdawr luf deuq khawf jawr nar khawf ni khoer gharduq yawqha yawqha maqmanr cav-eu nuima nuikhanr cmq jeq maqanr-eu laer nga lawr. Aqkaq dawq nar-euq heu khoer gharduq ngar guiqlanq sharcaw ma arlawq. Khoerjeq heugar jeq aerlanq nar beu car jaceuq gar taef-aer maqngeur lawr aqyuif nyir deuq. Miqyaer gar mr-eu lor aqjeq lor aqcawq maeqshi yawf ler-eu lor khoerjeq aer ma guiqlanq shar-eu pyurdaq gharduq guiqlanq shar teu dawqtawvluf ngeur nga daef aqyuif nyir deuq arlawq. Guiqlanq dawq mae dawqcar pirseq car gar nae arlawq. Ngeur yawqjeq navluf aer ma khoerjeq aqcawq maeqshi laer aernar beu arciv yawjuq juq mya laer tiq aqduimaf nar beu ngar jirtov ghae arbar nar hmq paw jawr taq-ar nae, tawgawr mr mr yawbyawq nya arlawq. Aer-awq maeqshi paw jawr teu arciv yawshaq mya lawr arlawq. Aqduimaf lof ghae-aer deuq-aq aer ma. Aerkhawf ni aqnymr-aq lavzae taq nya maqghae nya mirnae gar heulof mrluf mirnae lawr arlawq. Nar teumirnae aermawf nar saqlaqma ni ni guiqlanq sharcaw ma jeq arlawq. Heujeq ความมั่นใจ maqjav-eu deuq gharduq lawr arlawq. Aqduimaf ขาดความมั่นใจ เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย daef aqyuif nyir deuq, heu nuikhanr cmq jeq maqanr nga nar maqmr pyeuf nya nya aqyuif nyir deuq. Teumirnae yawqhar yawqha nuikhanr arciv cmq lar Miqyaer lafkhoer nuikhanr cmq nae lawr. Yawqhar yawqha pyeuf-eu jeq yawqha mrnya jeq-anr khawf nya, ghoer gaq-eu nuima tsaertanq tanq-eu lafkhoer ya mrnya mya lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Mrsheu ghae nar tov jeq saevdzeuf pyeuflar mya de arlawq. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer gharduq daefzir daq uqshoe aer dzeur aer dzeur mya lawr. Daefzir daq nar car jaceuq taef mr yawqjeq dzaq navluf lawr aqyuif nyir deuq. Yawqha nya yawlir uqduq tiqjeq maqnya khawf ni, nawr yapyawr ya nya laf bi damq paw laf yawqjeq navluf aermawf geuf ma aqyuif nyir teu gharduq nar saqlaqma yawf sar ma. Heujeq daefzir damq-awr laer aer-eu teu-aq aqnymr aqyuif nyir deuq heujeq Miqyaer-euq gharduq zir damq mr nae mr tsawrhaq teu teq le duidui nga. Aqmyan Miqyaer gar mr dzaq taq yashaq-a yazanq-a lof-aer jeq-a lof laer heulof ghae-eu nuinoeq lafkhoer nuima lafkhoer myavnuiv lafkhoer yamawr taq-euq baqda mirnae, saqlaq saqlaq ma geuf-awr Miqyaer gar mr dzaq pyeuf-eu aer taq maqgeuf mawf nya laer lawr. Aqcawq-anr ghawqshar shar dzaq-eu uqdur ler nga laer maqsiq siq lawr haeq heulof ghae-eu arbar ghawqmya jeq noeq-anr taq-awr nae, arlawq Miqyaer-euq gharduq zir damq-awr Miqyaer-euq gharduq laer aer-eu teu arlawq teq le duidui luf nga aqyuif nyir deuq. Nymr sarkaq mar-aer ngar dzaeq ngeur dzaeq de arlawq. Heugar yaerbof dzawrnymr-anr heugar laer taef-aer maqngeur lawr. Yaerbof dzawrnymr bi ir gar dur-aq arlawq. Khoerlof-aer khawf maqbi ghae mawf nya arlawq. Aerkhawf ni-aq nymrcif guiqlanq sharcaw mawf-eu nar beu daefzir damq-awr nuima keuv-eu lafkhoer-euq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu khoer laer dovlar ni gharduq laer lawr. Nymr heugar nae arciv-aer anr mawf-eu nar, aqduimaf jir ni lawr aqyuif nyir deuq arlawq yaerbof dzaw-awr nae, uqshoe ghawqmya ghaq aer mya lawr, aqkaq sanqbof maqgui nya nya ler laer aqkaq sanqbof gui nya mawf nya laer lawr. Miqyaer-euq gharduq yawqha-eu dawq smq-awr nae gar mr ma laer zir damq nae mr ma laer noeq-eu deuq yawqghaq navluf yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma arlawq. Aqyaer dawqkawq nymr-anr lawr tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw jir jav, ghawqlar tiqsiq tiqpov dzaw jir ni jav mae arlawq. Teumirnae hageuf ma arlawq yawqghaq navluf-anr heujeq yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma arlawq. Teumirnae aqduimaf guiqlanq sar gar le-anr ma arlawq. Ardanq bae nar, ngar jeqter guiqlanq shar ma arlawq. Ngar sar nar saqlaqma aqyawf sar taef arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma Miqyaer-or. Iqnan ngaq ma nymrcif nawq maeqshi largheuq-awr nae, nymrcif hawneuq yawqha navluf mae. Iqnan nganyaf daefzir mae Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, ngaq ma daefzir lafkhoer car jaceuq pawnae tafler nae maqaer, yawqjeq dzaq navluf bingaeq doer-eu bi aer doer-eu keuv jav ngae tiqjawr heugar nae maqtanq dovlar nyani, jawrnuq-eu aryamq khawfni jav yaf-euq mya. Aerkhawfni nymr Miqyaer-or, nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae lardov deuq khawf jawr lof-aer, jawrnuq deuq khawf jawr nar khawfni, maqlardov dan-eu deuq khawfni Miqyaer-or, nawq lafkhoer nuikhaq cmq-anr nae, nawq-anr car jaceuq paw maqaer, yawqjeq dzaq navluf Miqyaer-or, nuikhaq cmq lafkhoer lardov nyani nawr jawr nae saeqnaeq siq. Yawshawr saflar nawr lafjeuq shar ma. Jawrlaf ngae aqjox bingaeq bi aer doer bingaeq doer lof khawfni, Miqyaer-or, nawr shiqnae dawqtawvluf tiqshawr jir-anr, iqnan Yeqsur Kali lafkhoer ngar nuikhaq can-awr, Yeqsur Kali lafkhoer ngar janrnya ma, Yeqsur lafkhoer ngar mrnya ma, Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, yawshawr saflar ngaq nae jawr siq-aer nae nmr mirnae, ngar Miqyaer ghaq ghoe-aer nae mr ma, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar mr ma laer nuicaev hmq khawf loq mya, nuima khaqduq ni-aer khawf loq mya. Miqyaer teumirnae nawr dawv-anr naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, heugar nymrcif hawnmq yawqha navluf maqaer, nganyaf daefzir maqaer, nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saflar nawq yawshaef nawr jawr nae yuf naeq-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni sheuqmaeq naeqlaf siq hawr nae maeq-eu paw, heunav maqtser artiv gor-ar ni maeqnaeq tsovnaeq laf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yawqhar yawqha hawteq dzerdzaq-anr taef-aer daef maqngeur. Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer nuima khaqduq ni ghae-awr nae, maeqhu paw daef davlef nyani, aqjeq mr shar maqkaq, Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar ni nawq-anr dawqpae taq-eu lafkhoer mrnya sharnya ni, aqcawq nae ngaeqdoer-aer doerlar gar narhaq geuf-awr nae heugar daef maqngeur. Miqyaer-or, nawq-eu dawq-anr narhaq-awr nae, nawq-anr heucawq taq nae yawdaef daefnya ni ngaq ma daefzir nawr jawr nae saeq naeq-a siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqshaq gaqnya Miqyaer-or, aqnymr tiqyamq zmq-awr nae nawq-anr tanqshar ma. Aqnymr ngamaf noeqkeuv duidui-eu-aq, daefzir damq-awr nawq-eu gharduq gar mr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-or, aqnymr tiqbyan tiqlof saqlaq geuf-awr nae, Kalizaq armur sheuqghae luf-eu deuq maqaer, mrkawv lafkhoer sheuqghae luf-eu deuq maqaer, saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf-anr, yawtiv navluf-anr jawr-eu deuq-anr noeqkeuv mir-a Miqyaer-or. Aqyawfmaf-euq daefzir nawq-anr damq-awr lawr-awr nae, nawq-euq lafkhoer garma canluf-eu lof-aer, nawq-euq guiqlanq, nawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-anr nae dovlarni gharduq guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq lawr. Guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf. Ghaqbaq baqluf-eu ngeur nar ghaq bi khavlar-awr, noeqshaq luf-eu ngeur nar bi noeqshar lar-awr nae, Miqyaer-or, aqyawfmaf naeq-aer nawr jawr-eu bisiq lawr. Nawr aqyawfmaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Yamr yashar-eu aqyawfmaf yanyaef taeq-eu ya toeqciv-eu yawqgar navluf nawq-eu baoq jav-awr nae Miqyaer-or, nawr zmq naeqlaf, guiqlanq pyeuf-ir ni gharduq nawr zmq naeqlaf lawr. Khoernav maqtser, nymr sarkaq nawq-anr bae zir damq-awr nawq-eu gharduq laer mr-eu tsawrhaq dovlarni khawf Miqyaer nawr garma pandanr naeqlaf lawr siq. Yaerbof yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr povtser-awr nae, nuima keuv-eu lafkhoer daefzir damq-awr Miqyaer-or, nawq-eu gharduq gar mr-eu tsawrhaq dovlarni khawf nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aqyawf pu yawf-eu khoertav Miqyaer-or, nawr dzoersmr-awr nae, yawqpu navluf-anr nawq-eu guiqlanq yawdzanr bijav-awr, pu khoer ghaqbaq baq-ir-eu maqngeur, nawq-anr jan ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer myaqlarni Kalizaq armur ghaqkhav larni khawf Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Nawq aqlaf anaeq ma de nymrcif ngamaf aryamq heu zmq-awr nae, Kalizaq saqlaq deuq yawqghaq navluf-anr ngamaf guiqlanq yashar cawq heu Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Nymrpov-aq, jar-ir tiqbymr nyiq bymr tiqkawv lof-aer par jaceuq ler ma aqyuif nyir deuq le. Nawq-anr tiqghaq maqdur-a laer dawqcar-eu bymr aqyuif nyir deuq ghaqcar nya paq arlawq. Tiqkawv lof-aer Miqyaer car par jaceuq ma arlawq. Nganyaf taef maqngeur lawr. Nganyaf taef maqngeur nawq ha jir car de. Sharcaw nya taef-a lawr, dawqcar bymr nar nawq-anr tiqghaq maqdur-a laer, yawqjeq navluf-eu lafkhoer arlawr, Miqyaer lof dur tiqjeq-ir maqjav laer lawr. Nawq-anr tiqghaq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiqghaq maqngaeq ghae nya. Ngaq-euq tiqsiq siqlanq ni pov hawr khawf maqpov mawr nya. Nawq-anr tiqghaq maqdur-a, nawq tiqghaq. Nawq-anr tiqghaq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiqghaq maqngaeq ghae nya. Ngaq-euq tiqsiq siqlanq ni pov hawr khawf maqpov mawr nya. Nawq-anr tiqghaq maqdur-a. Nawq-euq guiqlanq lawrgawv lof-aer yoerle. Nawq-euq aqlaf nargawr lavsav taq-eu mae. Arnavni shaqkhawf-or, nawr dawqpae ngar jawr ma. Nawr tiq ghaq-iq maqdur-a. Nawr tiq ghaq-iq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiq ghaq-iq maqngaeq ghae nya. Ngaq tiqsiq siqlanq ni pov hawr khawf maqpov mawrnya. Nawr tiq ghaq-iq maqdur-a. Nawr guiqlanq, nawq-euq guiqlanq, nawr gawqdov-aer yoerle. Nawq-euq aqlaf nargawr lavsav taq-eu mae. Arnavni shaqkhawf-or, nawr dawqpae ngar jawr ma. Nawr tiq ghaq-iq maqdur-a. Nawr tiq ghaq-iq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiq ghaq-iq maqngaeq ghae nya. Ngaq tiqsiq siqlanq ni pov hawr khawf maqpov mawrnya. Nawr tiq ghaq-iq maqdur-a. Yeqsur-or, ngaq nawq-anr gaq-eu ma. Yeqsur-or, ngaq nawq-anr maqbyaerdzae. Ngaq-euq siqhaq lanqzaq nae gheudawr-awr, siqdanq ni khaqlo khoertav bijawr taq mirnae, ngar nawq gaq nawq ghoe ma. Mirtsaq heu byov-ir khawfni ngar nawq-anr gaq ma. Cawba-eu ghaq ngar tsawrpyav-awr, ngaq-euq tiqsiq Miqyaer-anr taef jaceuq ma Yeqsur-or. Yeqsur-or, ngaq nawq-anr gaq-eu ma. Yeqsur-or, ngaq nawq-anr maqbyaerdzae. Ngaq-euq siqhaq lanqzaq nae gheudawr-awr, siqdanq ni khaqlo khoertav bijawr taq mirnae, ngar nawq gaq nawq ghoe ma. Mirtsaq heu byov-ir khawfni ngar nawq-anr gaq ma. Cawba-eu ghaq ngar tsawrpyav-awr, ngaq-euq tiqsiq Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Cawba-eu ghaq ngar tsawrpyav-awr, ngaq-euq tiqsiq Miqyaer-anr taef jaceuq-eu ma. Laqma nyir deuq-aer comment nymr pov jar-awr, comment geu-awr nae comment gar bofle gar guiqlanq shar caw-eu jeq arlawq nymrcif aqyuif nyir deuq nae bofle gar guiqlanq shar caw-awr, dawqcar tiqbymr car nae nymrcif aryamq arsaq saq ma arlawq. Nymr nar aqyuif nyir deuq nae comment gar bofnaeq laf-eu guiqlanq shar caw jeq arlawq. ขอบคุณพระเจ้าน้องพลอยเนาะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาร่วมอธิษฐานกับพี่น้องอาข่า สวัสดีค่ะ น่ามีการอธิษฐานคืนไหนบ้างคะ จะได้เข้าร่วมอธิษฐานด้วยค่ะ ทุกคืนเลยนะคะที่มีรายการ ทุกๆคืนเราจะมีรายการ คืนไหนที่มีรายการเราก็จะมีช่วงเวลาที่อธิษฐานค่ะ แต่ว่าคืนนี้จะพิเศษหน่อย ใช้เวลาในการอธิษฐานเผื่อจริงๆที่ตั้งเป้ามาเนาะ Yawjeq guiqlanq shar caw-awr duq laer arpyar aqma dirdir daq-awr nae lar-euq mirnae lawr nymrcif nar, marmar-aer nar heu-aq nganyaf nyiq-eu รายการ maqngeur arlawr, ngar mar jeq รายการ ghawqmya siq. Ghawqmya-eu tiqjeqdzaq-anr bae nar yawqhmq navluf ngaq รายการ lof dur mae arlawr laer ya caev ngeur mirnae lawr, aqyuif nyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq heujeq lawr, nymrcif nar, dirdaq-aer arpyar heulof daq-ar nae arlawr, aqyuif nyir deuq naeq-aer-euq guiqlanq sharcaw aryamq javni gharduq laer daq-ar nae lar-euq ma arlawr. อธิษฐานเผื่อด้วยค่ะ ติดโควิดทั้งครอบครัว แม่น้องทีเนาะ ยินดีนะคะ ยินดีนะ Aqmeq. Dawqcawq puq mar de arlawr, heujeq ardov muiq arlawr, aqsur arlawr ba, taqmir arbov dae arlawr, saqlaqma bursuif de maqlir aqma jir hawluf nga arlawr, dawqcawq puq mar de พี่แดนนี่ สวัสดีค่ะ พี่แดนนี่เนาะ miqtuq arlawr, guiqlanq huiqma de, lawqbaeq laer siq lawqbaq laer nan siq arlawr, dawqcawq puq mar de dov arlawr nar miqlum-euq de, euq de, ngawqpaf caer gharduq euq de aer le jeq mir-a. Aryiq pov dawqcawq puq mar de arlawr, miqcur ceurmuiq arlawr ba, khoernavmr le gar jawr arlawr, nyiq-anr bar dawq gar jawr le jeq arlawr. โอเค arcaw arlawr อธิษฐานเผื่อให้ด้วยนะครับ ตอนนี้คนที่บ้านติดโควิดอยู่ คือบ้านซาเจ๊ อ๋อ ซาเจ๊ aqkaq arlawr, bawrlor dae gar aqkaq paw lawr arlawr, yawqghaq navluf-anr guiqlanq sharcaw ma de arlawr, tiqpov khawf ni โควิด jawr pov gha nya arlawr. Aqmeq, aqmeq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr, nymq-mr 81 ghaq aer-aq jawrluf nga, 85 ghaq aer-aq jawrluf nga de arlawr. อธิษฐานตั้งแต่กี่ทุ่มคะ 1 ทุ่มค่ะ 1 ทุ่มครึ่งเราก็จะเริ่ม รายการเกือบทุกรายการเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ถ้าเป็นของกลางคืนเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ Aqyuif nyir deuq arlawr, nymrcif awqsher nar comment gar guiqlanq sharcaw le khoer, guiqlanq sharcaw nae dawqcar arsaq saq-aer tiqbyan car nar nymrcif nar, nganyaf nae mawr jae-eu gar saq nga lawr. Aerkhawf ni awqsher saqlaqma yawq aqyawf รายการ nawr-aq, aqyawf รายการ nawr maqjav laer maqjav khawf ni khanqgar caev-awr nae aermawf jeq laer taqghoe sawr baw de aqyuif nyir deuq. Nymrcif nar nawr-aq, nganyaf รายการ nganyaf aryamq nmr ma aermawf jeq ngaq aryamq nar jawrnan nga nan naqliq siqlaq-anr nae tser laf keuv nar ngaq aryamq ngaq naeq-aer yamawr jeq, ngaq naeq-aer yamawr jeq aqkar nar aqyawf ngaq narkhan aqyawf aryamq jir javlar mae aermawf jeq-aq, nawq heughaq aryamq mirnae nganyaf heulof maqngeur lawq, ngaq maqgar mr cawq lafkhoer nar tiq ghaq maqdan nar tiq ghaq heulof caev-anr caev-anr myavpyawq heudeuq tiq ghaq taq yamawr mae laer aermawf jeq pyeuf-ir. Ngaq-euq maqjav mirnae ngaq maqngeur mirnae caev-anr nar heulof heulof maqbi noeqmawf nya-ar lawq. Yaerdawq khawqnymr nar ngamaf Miqyaer lafkhoer tiq maernmr, tiq maernmr mirnae lawr tiq yawq jir taef mirnae tiq ghaq maqdan nar tiq ghaq laer lar nae รายการ heugar lawq, aqyuif nyir deuq nae mawr joerlar jeq pyeuf ma lawq. Nymrcif khawf ni nganyaf aryamq maqngeur nga laer nganyaf nymr par daeq hmq nae lar ma lawq. Aermawf jeq-aq, tiq ghaq maqdan nar tiq ghaq tov tae lawr tov tae jawr ngar maqdan nar aqyawf ngaq-euq gar caev-anr lar mae de, ngaq-euq รายการ gar aqyawf anr lar, aqyawf maqdan nar aqyawf รายการ gar aermawf jeq-aq nymrcif-aq saqlaq arsanq paqmar dir nar yawqmir navluf saqlaq arsanq nae yamawr joer aryamq pyeuf ma lawq. Aerkhawf ni heulof aermawf jeq-aq saqlaq arsanq ni ngaq ha tiq maernmr pyeuf mirnae aqyawf maqdan ngae ya ngaq ha nganyaf caev-anr lar, nganyaf maqdan ngae aqyawf jir caev-anr lar haeq lof heulof-aer tiq ghaq tir ghaq tiq maernmr mirnae cawba jeq pyeuf-eu jeq pyeuf ma laer aermawf jeq pyeuf le. Saqlaq arsanq gar ya laer narhaq mawf-eu jeq deuq ghawq cawba saqlaq arsanq nar arlawq nymr aqyawf miqyaq arlawq aqyawf miqyaq yaqciq mirnae โรงพยาบาล jawr-aq arlawq, aqbur yaqciq-aq de aqyuif nyir deuq-or guiqlanq sharcaw nae aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Facebook paw yurdaq daq khawf ni yamawr paq mirnan nae ir mae aqyawf arlawq. Aqyawf ir duimaf khanqlanr aqyawf รายการ aqjox janrpaq nga laer lawr, aqyawf รายการ gar ya tae lar nga ni nawnyaf laer lawr. Teumirnae ngaq ha ma tiq maernmr pyeuf mirnae ngar maqdan nar nawr ya lar nga de, yawf nawr ya lar nga de laer lawr. Teumirnae nawr nga laer nmr maqjav ya arlawq myavpyawq-eu deuq nawr ngaq laer tserbawr taq nga laer lawr tiq maernmr pyeuf mirnae laer cawba jeq pyeuf ma lawr aqyuif nyir deuq. Haeq laer khawf dawq-anr laf nya mae aqyuif nyir daq ngae anr naeqlaf sher arlawq. Aqjeq aqjox-aer bi janr mawf nya laer lawr jeq aqduimaf laer cantae laf-eu beu ghawqmyanr byanlar nga lawr nar heujeq heulof-aer janr naeqlaf heujeq heulof-aer ghaq bifnaeq laf nmr-aq yawmuiq jeq nya laer แนวไหนที่ ngamaf nawmaf-anr bae guiqlanq pyeufnaeq nya paq-aer aqjox nga laer lawr heulof-aer khawf nya ngaeq-anr naeqlaf nya mae de lawr ngamaf heujeq yawshuif shuif laer mrdov nya paq-aer lawr lawq myawq ngamaf har siqnya-eu deuq janr laer maqngeur taf nar, mawrmaf lof-eu jeq-anr ตอบโจทย์ lawr maqsiq aer ma teumirnae aqjox nmr muiq ghaq nya aqjox nmr muiq-eu jeq nya heu laer lawr tiqpov aer-anr naeqlaf sher mawf ngamaf jir ni พัฒนา ir nya paq-aer lawr lawq. Yawduir marluf mya lawq-euq teu-anr yawjeq maqjeq awqshoe aqkar dawq jawr mawf nya laer ghawqmya ghaq aer laer lawq. Aqkar dawq jawr ma tiq mir lawr nar, aqnyir saqlaq ma maqnir nar aqkar sanqbof mae aqyawf-eu carpawr aqkar sanqbof laer jav mae arlawq jawrnan nan naqliq kov laf-anr nae siqlaf-anr jav mae. Aerkhawf ni aqkar pov nar beu nganyaf parya lar nar beu aqkar pardmq baf-anr nae aqjeq kur nga laer yamaeq lar paq lawr aermawf-eu jeq aermawf-eu jeq arlawq aqyuif nyir deuq nymrcif myaqmyaq tiqpav teudawq narhaq laf mirnae noeqdov lar jeq aermawf geuf ma lawr. Nar, aqyuif nyir deuq, nyirsawq cif nar arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq, yaqguq deuq naeq-aer yajoer nga de. Aqnyir shawq tiq nar, aqnyir saqlaqma maqlir hawr, aqnyir saqlaqma ardeuv naeq-aer yamawr joer nga. Aqyuif aqnyir deuq cantae nae nyir shawq tiq khawfni ghaq bifnaeq laf gar noeqtmq ma arlawq. Jawrnan ngae nan khawfni guiqlanq dawqmaeq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tser laf-anr nae tser nyiq nar keuv tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq guiqlanq dawqmaeq lar-eu gar tiqkawv lof narhaq geuf ma laer nymrcif nae kurcawq ma arlawq. Yawqjawr navluf yaerdawq khawqnymr pawnae kharjanr laer ka yawqhmq navluf-anr cantae naeqlaf guiqlanq ma de arlawq. Hawr nae ngaq siq bala nar, ABS smr, ABS khoeq, ardzaer ngaeq mawf mirnae aqjeq dawq ter ter sawq mae haeq kaqdawq ngae nyir. ABS smr hawr-eu ABS kov pankhof ma aqyuif aqnyir deuq ni Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae arlawq aqduimaf nuijan zif-awr nae pankhof ma laer nuijan hmq nya nae yawqha navluf yamawr jir mae laer ngaq maqjir noeqtmq ma arlawq. Mawrmawf mya aqyuif aqnyir deuq naeq arlawq mawrmawf mya de. Dawq aryamq khawfni myanrlar nyiq khof jir dzaeq-aer nga lawr arlawq. Tiqnan khawf aqduimaf noeqtmq har-eu Miqyaer bipyeuf ler mae laer arlawq. Nar ABS oeq khawfni ngaq siq bala nae panmae arlawq. Tiqbyawr tiqlof jawr nae jawr deuq uqshoe saqlaqma burdawr khawfni kurcawq mya lawr. Ngar khawf tiqpov par kurcawq ma arlawq. Yaerbof jawrle-awq de aqyuif aqnyir deuq yaerdawq khawqnymr yaerbof jawrle nya mae laer yaqguq yaq maqaer arcuiv arkhof khawvlar mirnae yaerbof jawrmawf nya oe maqjawr nar khawfni arlawr nuikhanr maqshir aer deuq khawf jawrle nya mae aqyuif aqnyir deuq le. Arkhof laer maqaer taq arlawq 15 khof laftav paw 16 khof laftav paw nar jawrle nya mae. Jawrle nya mae de ABS oeq arlawq. Bawqhof jawrjir nae 15 16 khof byanlar nar khawf nya nuima anr nar arlawq oe-awq arlawq. Ka, teumirnae guiqlanq sharcaw gar le-anr ma de. FC อาจารย์อาโซครับ โอ้ เดี๋ยวจะบอกอาจารย์อาโซให้นะคะ MC FC อาจารย์อาโซครับ MC aqdui pyaeq-ir dawq khoer aqli sor le. Aqli sor nar, วันอังคาร nga nar yawqnae yamawr jir mae de, yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq arlawq. Aqli sor nae yamawr jir mae laer nymr nar nae aernaeq ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Guiqlanq sharcaw jeq uqshoe nar, โควิด nar, โควิด nar uqshoe sharjanr nga lawr arlawq nar, saq aqnyir โควิด ghae-eu ngar bof nya lof bof taq ni. Saqlaq artuq, saqlaq artuq โควิด gharduq nar aqduimaf shardzeur-euq mirnae, aqgar, heu-aq, heu nar jardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu, heujeq jardzaq sheuq-eu guiqlanq shar maqnga. Aqjeq, nar, heu nar beu, saeqcae, saqcae, โควิด, saqcaev aqkaq, โควิด gharduq tiqpov par shar caw-awr nae nar hmq laer, nymrcif nar, yirpov jawr-eu ghaq jir โควิด ghae laer aer mae-awr, uqshoe yirpov jawr nae, laflaf nar beu, uqshoe, tiqpov khawf-a de, jeq arsaq saq khof mirnae lawr, ngaq-euq gharduq lawnmr-aq nymrcif yawmuiq-eu de, ngaq yawmuiq mir-a jaer heu aryuif maqnoeq aryuif maqnoeq. Teumirnae arlawq guiqlanq sharcaw ma aqkaq mae, arjeq โควิด gharduq ghawq tiqpov par shar-awr nae uqshoe arjeq jawrshar maqdov aer-eu, aryuif, aqnyir maqsiq aryuif maqsiq de. Teu, teumirnae tiqkawv lof aqduimaf guiqlanq sharcaw ma arjeq, pir arjeq jawrshar maqdov heughaq gharduq pir haer, saqcaev aqkaq hawr-eu aqjeq nar aer lawq, nawr paw, pir nar, uqshoe nar-eu aer-eu ghaq nar โควิด nar ngar shar ma, heu nyiq kawv shar ma. น้องพลอยรออธิษฐานด้วยกันนะคะ Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer de, muiq-eu aryamq nymrcif ngamaf za-awr nae haeq tiqkawv lof-aer irkanr paw jawr deuq nae aryamq parya zmq taf lar, nawq-anr car-awr ya jaceuq heu zawr muiq aryamq pyeuf mir-a. Miqyaer-or haeq, ngamaf-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqda mirnae loflar-eu nar nawq-anr tanqshar-eu taef ma Miqyaer-a. Nawr ngamaf-euq ghoeduq ngamaf-euq lorgur pyeuf-eu baqda mirnae, aqnymr nawr paw gharduq guiqlanq jar caw ma yawf. Taqlawq เป็นพิษ nae dzardzaq sheuqluf-eu jer laer aer-eu yagaq ngae tiqjawr Miqyaer nawr aqyawf-anr sheuqghae naeqlaf de. Aqyawf-euq lafkhoer nawr bosav naeqlaf lawr, aqyawf khawf ni-a nawq-anr sharpov-awr aqgar jeqhaq lafkhoer jawrluf ma laer aer-eu lafkhoer Miqyaer-or, nawq aqlaf nymr nae toeqciv-awr nae, aqyawf nawq gawr teu tiqnan saq-ir tiqnan muiqdav larni taq tsaevler gar keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Ya zmq-eu jav ghaq ya dzaq-eu dzar dawqtawvluf Miqyaer-or, shiqshaq mawrdo-anr gardanr tsoeqni gharduq Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf de. Nawr paw aqyawf nawq aqlaf-anr anaeq ma, nawr lavsav taq naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif lavkav mr haw nmr-eu yawnyir nae aerlaf-eu Covid ghae nmr gar guiqlanq shar caw naeqlaf laer aerlaf-eu yawpu navluf khawf, Miqyaer-or, noeqkeuv mir-a. Nymrcif aerlaf heu Miqyaer-or, nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf yapuq nmr-eu yatanq puq nmr-eu nargawr hmq-aq, Miqyaer-or, iqnan Covid nargawr heu baqdanae noeqshaq khanqlanr-eu jeq guv-eu jeq maqngeur-eu, Miqyaer-or, nawr Covid nargawr heu navmaqtser huiqnyae-aer huiqdzaeq-awr nae, heu nae bi ghaqler meuq-eu Yeqsur tsawrmyanr meuq nae ghaqler-awr nae aqyawfmaf nargawr gar nae Yeqsur tsawrmyanr meuq nae nawr bi taqler mirnae khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or, iqnan yawpu navluf-anr yawqghaq navluf arghaq arghaq Miqyaer nawq baoq-eu lavcawq dzaq-awr nae toeqciv naeq-awr nae nymr nae Yeqsur tsawrmyanr meuq nae Covid nargawr heu Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqbi taqler lawr. Hawr nae aqnyir nirsav pyaq yawqjir khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, yawpyaq Covid heu yatanq puq nmr heugar nae guv-eu jeq maqngeur, Miqyaer-or, khanqlanr-eu jeq maqngeur, heugar nae nargawr heu javluf lafkhoer nae khawfni nuisar of-eu jeq ya-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler-awr nae, yawmuiq paq aqyawf tiqlof mrdzaq khawfdawr jeq mae-aer yawmuiq jawrshar dov lafkhoer maeqpaw daef davlef nyani, aqnyir nirsav pyaq yawqjir mae-aer nymrcif-eu gar guiqlanq bi shar caw-eu yawpu navluf mae-aer yawqghaq nav daefzir mae nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawr yawqghaq nae jawr nae saeq naeq-a siq. Hawr nae hawnmr yawqghaq navluf khawfni Yeqsur tsawrmyanr meuq nae guiqlanq bif ma. Aqyawfmaf haw-awr tae maqngeur nuima lafkhoer car jaceuq heu arnavni huiq-awr aqsurghaq jaceuq nuqle laer siqduq-awr nae, heu navmaqtser car jaceuq paw artiv gorlarni, nuima lafkhoer nae Miqyaer-or, ganrnyae nyae-awr aqlaf baqdir baqdae jaceuq nya larni, yawshawr saq nawq gar mrnaeq siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer Covid nargawr heu gharduq mae-aer yawqghaq nav daefzir nawq lafkhoer naeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymrcif nar aqyuif nyir deuq, dawqcar tiqbymr car nar, ghawq ir-eu aryamq keuvlar nga lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, heugar nar beu heu beu aqyuif nyir nae bof laf comment heu gui-awr nae guiqlanq shar caw dzeur nga lawq. Teumirnae dawqcar heu bymr bof-eu ghaq arjeq aer pia. Ba, maeqcar meuq-anr jawr lawq, arjeq ardov di lawq, ardov di-or, nawq-eu dawqcar tiqpov car de lawq nar, keyboard heu muiq-eu maqtsaq nar-awq nae-aq, iqbax sarpyaeq mar dov de lawq, arjeq nymrcif hawrmur jawrjawr mirnae lawr nar, Miqyaer-anr car jaceuq mawf nya laer lawr, nawq-eu dawqcar yur nae car lar jeq pyeuf ma lawr, Yeqsur baqda laer aer dawqcar pyeuf-a lawr. Car laeq nar khawfni iqbax sarpyaeq mar dov de. Aerkhawfni car mawf mirnae lawr, nganyaf car mawf mirnae, yawduir ma-aer muiq-eu dawqcar pyeuf mirnae, yawduir ma-aer nuima lafkhoer khawf ghaq ya lar mirnae khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif ya narhaq aqyuif nyir khawfni ghaq za mae laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer jaceuq ma arlawq. Yeqsur baqda ngar daefpar lar ma. Yeqsur baqda kakhof jeq-anr za. Yeqsur baqda myavbi dov jeq-anr aqyawf shirnae tsershawr. Yeqsur baqda yawshaef-anr mawr ma. Yeqsur baqda ngar yabuq ir ma. Yeqsur baqda ngar nuisar zaluf ma. Yawkaq khof tsirshawr mae. Ngar bifnaeq ma. Nawr ghoer gaq-eu jeq ngar ir mawfnya. Mirkhanq doeni nawr kakhof jeq-anr yamawr nyani, ngaq-euq zir kharngeur dawq-awr. Yeqsur baqda ngar daefpar lar ma. Yeqsur baqda kakhof jeq-anr za. Yeqsur baqda myavbi dov jeq-anr aqyawf shirnae tsershawr. Yeqsur baqda yawshaef-anr mawr ma. Yeqsur baqda Ngar yabuq iqbax, Yeqsur baqda ngar nuisar zaluf ma. Yawkaq khof jir shawr mae, ngar binaeq ma. Nawr ghoer gaq-eu jeq ngar ir mawfnya. Mirkhanq dzoerni nawr kar hawqjeq-anr yamawr nyani, ngaq-euq zirkhaq ngeur daqmawr. Ngar binaeq ma. Nawr ghoer gaq-eu jeq ngar ir mawfnya. Mirkhanq dzoerni nawr kar hawqjeq-anr yamawr nyani, ngaq-euq zirkhaq ngeur daqmawr. Ngaq-euq zir dawqtawv daqmawr. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-awr lawq, guiqlanq huiqma de, ardanqbae-aer nae, ngeur jeq arsaq saq gar keuvni nganyaf nae jawrnaeq laf-eu arlawq. Nymr keuvni 64, 66 teukanq-anr jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-awr nae nymrcif khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer carya caceuq-eu aryamq yamq mirnae khawfni laqkhaq caer mya arlawq. Taqngaer de, nyirsawq cif nar, Miqyaer ghoer mr yaqgmq arlawq, yaqguq deuq naeq-aer yamawr joer nga de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif nar, tiqkawv lof-aer carya ceuq-awr tiqkawv lof-aer guiqlanq khawf yashar taf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Heujeq comment gar tiqtawf khof ma arlawq, heujeq gar heupaw nae lawr, Yeqsur Kali-anr hageuf ni gharduq aqbi kur cawq mawf nya laer aer nga arlawq-euq, ngaqmaf laejae dav ma de arlawq, heujeq เราจะนำไปปรับปรุงนะคะ เกี่ยวกับการเชิญชวนให้รับเชื่อเนาะ ผ่านทางออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับความเห็นนี้เนาะ เป็นความเห็นที่ดีมากๆเลยค่ะ รายการ kharjav ngae arlawq, ngaq-euq รายการ laer aer nga lawq, วันอาทิตย์ nar, guiqlanq dawqmaeq saq nar ngar yawqjawr navluf Yeqsur Kali-anr hageuf mawf jawr ngaq naeq-aer guiqlanq bi shar caw yawnyur nymr laer khawf sharnya mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or jeq uqshoe dawqcar-eu bymr nar, Yeqsur baqda laer nga lawr, Yeqsur baqda nawr Yeqsur tanqpuq shaw nar, nawq daefzir nuima pan-anr Yeqsur hageuf shaw nar, nawq tsawrmyanr aqgar ir-anr nga laer aernar, mqtav mirkhanq-anr parduq lafkhoer nawq tsawrmyanr le-anr mae arlawq. Hawr nae daefzir lafkhoer arlawq, laqkhaq tiq caer mirtsaq khoertav deuq ngae daefnya lof-aer ler-anr maqbawr ni arlawq, aqdui ha Miqyaer nae tiqkawv le yajawr le nga. Teumirnae Yeqsur nae tanqpuq luf nga arlawq. Nymrcif gar รายการ hawnuq yawqha navluf arlawq, tiq ghaq lawr nar Yeqsur Kali-anr hageuf mawf jawr nar khawfni yawnyur nymr laer, yawnyur nymr laer, nawr hageuf mawf nar khawf nawq nuima lafkhoer nae shar caw nya taef arlawq. Maqngeur nar khawfni haeq laer lawr, shar caf nya taef. Aerkhawfni ngar nymr yawnyur nymr laer sharnaeq ma arlawq, guiqlanq yawnyur nymr shar gar, shar caw mawf nar khawfni shar caw nya mae arlawq, nuima pan nae hageuf laer khawfni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngar yawnyur nymr laer guiqlanq Yeqsur hageuf gharduq lawr yawnyur laer guiqlanq sharnaeq ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf ma. Aerkhawfni ngaq iqbax dawqtawvluf nawr yawr lafyaq khoertav kamq shir-awr, nawq siqnae tsiqshawr naeqlaf uqtaf, smq nan smq mir nar ghofdaef laf-awr nae iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma ngaq iqbax dawqtawvluf yurjir naeqlaf-awr nae, iqnan ngaq nuima larghov pan-awr nae, ngar nawq-anr hageuf ma. Yeqsur ngaq nuima lafkhoer jawrle-awr nae nawr dzoeqdzaq mrle-awr Sanqpaq geufle-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar ma laer, aqmeq. Yawnyur nymr laer khawf hageuf nya mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur hageuf laer-a or laer lawr, tsawrmyanr deuq saqlaq kur ghaq heulof jir maqngeur arlawq. Nawq nuima larghov pan-awr nae Yeqsur laer ngar nawq-anr hageuf mawf nya, nawq hawr lafkhoer jawr nae khawfni nawr nuima pan nae hageuf nya mae arlawq. Yeqsur nawq nuima-anr khovluf mae, khovluf mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqmya laer tiq ghaq taq aer paq mya arlawq. Aqyuif nyir deuq cantae cantae haw naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar gar saq ma aqyuif nyir deuq-or de, yawqghaq navluf khawfni uqcif yawmuiq laer aer-awr nae yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de laer dawqsaq ngaeq ma de arlawq.